sikala ti ipatek ko emanian nigasat ko napukaw ka imatang ko anugote nagbasulat nayaw awan day tuirik na day di samit ni ayan di man pa'y tanaragrag naruwamak nga dagal at dito'y sibay ko ket sa pulen na dati ang pamatek mo isuro na amang lipat naglabas ko di tan maragpat sinangaltak nga arapan di tan manggegan na sarangsang nga paggaan agbabawi akman awanen maaramidak jakun maaturpay adua baba lipaten ka ikarigata ngem pamakawan mo tumaw dawatak tapnulumakan na ulila arik na pagkawanen na day di samit ni ayan di man pa'y tanaragrag naruwamak nga dagal at dito'y sibay ko ket sa pulen na dati ang pamatek mo isuro na amang lipat naglabas po di tan maragpat sinangaltang arapan di tan manggegan na sarangsang nga paggaan agbabawi akman awanen maaramidak jakun maaturpay adua babak lipaten ka ikarigata em pamakawan mo tumaw dawatat tapnulumakan na ulila arik na pagkawanen na tapnulumakan na ulila arik na pagkawanen na thank you.